24. Klik subscribe-nya ya. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo teman semua, kembali lagi bersama saya Farhan Channel 24. Nah teman, pada video kali ini saya akan membahas tentang babul awamilid dakhilati alal mubtada'i wal khabari, bab tentang amil-amil yang masuk pada mubtada dan khabar. Nah langsung saja kita bahas. Nah, ada 3 amil yang masuk kepada mubtada dan khobar, di mana amil ini akan mempengaruhi dan beramal sesuai amalnya masing-masing terhadap mubtada dan khobar ini. Apa saja itu? Ada 3. Yang pertama adalah kana wa akhwatuha, kana dan saudara-saudaranya. Kedua, inna wa akhwatuha, inna dan saudara-saudaranya. 3. Zonantu wa akhwatuha, zonantu dan saudara-saudaranya. Nah, mari kita bahas satu persatu. Kana wa akhwatuha, kana dan saudara-saudaranya. Nah, yang pertama yang harus kita ketahui tentang kana dan saudaranya adalah amalnya. Apa amal kana dan saudaranya? Amalnya adalah tarfa'ul isma wa tansibul khobar, merupakan isim dan menasabkan khobar. Nah, dari sini kita ketahui kalau kana ketika masuk kepada mubtada dan khobar, maka dia akan menjadikan mubtada sebagai isimnya dan khobar sebagai khobarnya. Saudara kana itu banyak ya. Ada apa saja? Yaitu kana, amsa, asbaha, adha, dhalla, bata, soro, laisa, ma zala, ma fakka, ma fati'a, ma baroha, ma dama. Semua saudara-saudaranya kana ini juga akan beramal sebagaimana amalnya kana, yaitu tarfa'ul isma wa tansibul khobar. Kana dan saudara-saudaranya yang bisa ditasrifkan akan beramal juga sebagaimana amalnya kana, yaitu merupakan isim dan menasabkan khobar. Contoh, kana yakunu kun, asbaha yusbihu asbah. Contoh mubtada dan khobar sebelum dimasuki oleh amil kana dan saudara-saudaranya. Nah, contoh pertama, zaidun qaimun. Zaidun mubtada, keadaannya marfu, alamat rafa'nya dhammah. Qaimun khobar, marfu, alamat rafa'nya dhammah. Amrun syakhisun, amrun mubtada, keadaannya marfu, alamat rafa'nya dhammah. Syakhisun khobar, keadaannya marfu dan alamat rafa'nya dhammah. Nah, contoh mubtada dan khobar tadi setelah dimasuki oleh amil kana dan saudara-saudaranya akan menjadi seperti ini. Kana zaidun qaiman, laisa amrun syakhisun. Kana adalah amilnya, amalnya merupakan isim menasabkan khobar. Zaidun adalah isim kana, keadaannya marfu dan alamat rafa'nya dhammah. Qaiman khobar kana, keadaannya mansub dan alamat nasabnya fathah. Laisa amrun syakhisun, laisa adalah amil, amalnya merupakan isim menasabkan khobar. Nah, amrun adalah isim dari laisa, hukumnya marfu dan alamat rafa'nya dhammah. Syakhisun khobar laisa, hukumnya mansub dan alamat nasabnya fathah. Lalu gimana cara mengi'rab kana dan saudara-saudaranya? Kana zaidun qaiman. Kana fi'lun madhi naqis mabniun 'alal fathah la mahalla laha min al-i'rab. Wa 'amaluha tarfa'ul isma wa tansibul khabar. Kana adalah fi'il madhi naqis dibina atas fathah, tidak ada i'rab padanya. Nah, amalnya merupakan isim dan menasabkan khabar. Zaidun ismuha marfu'un wa 'alamatu raf'ihi dhammatun zahiratun fi akhirih li'annahu ismun mufrad. Zaidun isimnya, hukumnya marfu dan alamat rafa'nya dhammah zahir di akhir karena dia adalah isim mufrad. Qaiman khabaruha mansubun wa alamatu nasbihi fathatun zahiratun fi akhirih li'annahu ismun mufrad. Qaiman khabarnya dinasabkan, hukumnya mansub dan alamat nasabnya fathah zahir di akhir karena dia adalah isim mufrad. Nah, karena ini adalah fi'il madhi naqis, tidak membutuhkan kepada fa'il. Contoh kedua, laisa amrun syakhisun. Laisa fi'lun madhi naqis mabniun 'alal fathati la mahalla laha min al-i'rab wa 'amaluha tarfa'ul isma wa tansibul khabar. Amrun ismuha marfu'un wa 'alamatu raf'ihi dhammatun zahiratun fi akhirih li'annahu ismun mufrad. Syakhisun khabaruha mansubun wa 'alamatu nasbihi fathatun zahiratun fi akhirih li'annahu ismun mufrad. Laisa fi'lun madhi naqis dibina atas fathah, tidak ada i'rab padanya. Amalnya merupakan isim dan menasabkan khabar. Amrun adalah isimnya laisa, hukumnya marfu dan alamatnya rafa dan alamat rafa'nya dhammah zahir di akhir karena dia adalah isim mufrad. Syakhisun khabarnya
laisa hukumnya mansub dan alamat nasabnya fathah zahir di akhir karena dia adalah isim mufrad. Yang kedua, inna wa akhwatuha, inna dan saudara-saudaranya. Nah, sebagaimana kana dan saudara-saudaranya punya amal, begitu juga dengan inna dan saudara-saudaranya. Amal inna wa akhwatuha adalah tansibul isma wa tarfa'ul khobar, nasabkan isim dan meropakkan khobar, yaitu kebalikan dari amal kana. Inna dan saudara-saudaranya ada 6. Pertama adalah inna dan anna, artinya sesungguhnya, tujuannya litaukid, menguatkan. Lakinna artinya kan tetapi, tujuannya lil istidrok. Ka'anna artinya seolah-olah atau seperti, tujuannya litasbih. Laita seandainya atau berandai-andai, tujuannya litamani, yaitu berangan-angan. La'alla artinya semoga, tujuannya litaroji wat tawakkur, kegunaannya adalah untuk harapan. Nah, saya buatkan lagi contoh mubtada dan khobar sebelum dimasuki oleh amil inna dan saudara-saudaranya. Zaidun qaimun, Zaidun mubtada, hukumnya marfu, alamat rafa'nya dhammah. Qaimun khobar mubtada, hukumnya marfu, alamat rafa'nya dhammah. Amrun syakhisun, Amrun mubtada, hukumnya marfu, alamat rafa'nya dhammah. Syakhisun khobar mubtada, hukumnya marfu dan alamat rafa'nya dhammah. Nah, ketika dimasuki oleh amil inna dan saudara-saudaranya, maka mubtada tadi dan khobar tadi akan berubah menjadi isim dan khobar inna. Perubahannya seperti apa? Contoh, inna zaidan qaimun. Inna adalah amilnya, amalnya inna, tansibul isma wa tarfa'ul khabar, isimnya inna, hukumnya mansub, alamat nasabnya fathah. Qaimun khabar inna, hukumnya marfu, alamat rafa'nya dhammah. Laita amrun syakhisun, laita amil, amalnya nasabkan isim, merofakkan khabar. Amrun isim laita, hukumnya mansub, alamat nasabnya fathah. Syakhisun khabar laita, hukumnya marfu dan alamat rafa'nya dhammah. Cara mengikrab inna dan saudara-saudaranya. Contoh, inna zaidan qaimun. Inna harfu taukid, tansibul isma wa tarfa'ul khabar. Inna huruf taukid, huruf menguatkan, amalnya menasabkan isim dan merofakkan khabar. Zaidan ismuha mansubun wa alamatu nasbihi fathatun zahiratun fi akhirih li'annahu ismun mufrad. Zaidan isimnya, hukumnya mansub dan alamat nasabnya fathah zahir di akhir karena dia adalah isim mufrad. Qaimun khabaruha marfu'un wa alamatu raf'ihi dhammatun zahiratun fi akhirih li'annahu ismun mufrad. Qaimun khabar inna, hukumnya marfu dan alamat rafa'nya dhammah zahir di akhir karena dia adalah isim mufrad. Laita amrun syakhisun, laita litamani tansibul isma wa tarfa'ul khabar. Laita tamani, amalnya menasabkan isim dan merofakkan khabar. Amrun ismuha mansubun wa alamatu nasbihi fathatun zahiratun fi akhirih li'annahu ismun mufrad. Amrun isim laita, hukumnya mansub dan alamat nasabnya fathah zahir di akhir karena dia adalah isim mufrad. Syakhisun khabaruha marfu'un wa alamatu raf'ihi dhammatun zahiratun fi akhirih li'annahu ismun mufrad. Syakhisun khabar dari laita, hukumnya marfu dan alamat rafa'nya dhammah zahir di akhir karena dia adalah isim mufrad. Zonantu dan saudara-saudaranya. Nah, sebagaimana kana dan inna dan saudara-saudaranya mempunyai amal, begitu juga dengan zonantu wa akhwatuha mempunyai amal juga. Amalnya adalah tansibul mubtada wal khabar ala annahuma maf'ulani laha, menasabkan mubtada dan khabar sehingga keduanya menjadi maf'ul bih bagi zonantu dan saudara-saudaranya. Jadi maksudnya ketika mubtada dan khabar dimasuki oleh zonantu dan saudara-saudaranya, maka mubtada dan khabar akan menjadi maf'ul bih bagi zonantu. Saudara zonantu itu ada 11, itu zonantu, hasibtu, khiltu, za'amtu, ra'aitu, amiltu, wajadtu, wattakhaztu, ja'altu, sami'tu. Saya buatkan contoh juga ketika mubtada dan khabar sebelum dimasuki oleh amil zonantu dan saudaranya. Contohnya adalah Zaidun muntalikun, Amrun syakhisun, yang mana kedua contoh ini susunan daripada mubtada khabar dan hukumnya sama-sama marfu dengan alamat rafa sama-sama dhammah. Nah, begini, ketika mubtada dan khabar dimasuki oleh amil zonantu dan saudara-saudaranya, maka berlaku pula amalnya, yaitu menasabkan mubtada dan khabar
dan menjadikan keduanya sebagai maf'ul bih. Contoh, zonantu Zaidan muntalikon. Zonantu amilnya Zaidan, maf'ul awal hukumnya mansub, alamat nasabnya fathah. Muntalikon maf'ul bih sani, hukumnya mansub, alamat nasabnya fathah. Khiltu amrun syakhisun. Khiltu amilnya amalnya tansibul mubtada wal khabar. Amrun maf'ul bih awal hukumnya mansub, alamat nasabnya fathah. Syakhisun maf'ul bih sani, hukumnya mansub, alamat nasabnya fathah. Kelihatan kan teman, kalau mubtada dan khabar ketika dimasuki oleh amil, zonantu dan saudara-saudaranya, maka secara otomatis mubtada dan khabar tadi menjadi maf'ul bih awal dan maf'ul bih sani bagi zonantu dan saudara-saudaranya. I'rab zonantu wa akhwatuhu. Zonantu Zaidan muntaliqun. Zonantu fi'lun madi mabniun 'ala sukun liittisali bi dhamir rafa' mutaharrik. Tu dhamir rafa' mutaharrik mabniun 'ala dhammi fi mahalli raf'in fa'il. Di sini tidak ada disebutkan apa amal dari zonantu, namun secara otomatis langsung diikrab sebagai maf'ul bih. Zaidan maf'ul bih Zaidan maf'ul bih awal mansubun wa alamatu nasbihi fathatun zahiratun fi akhirih li'annahu ismun mufrad. Muntaliqun maf'ul bih sani mansubun wa alamatu nasbihi fathatun zahiratun fi akhirih li'annahu ismun mufrad. Tu amrun syakhisun. Khiltu fi'lun madi mabniun 'ala sukun liittisali bi dhamiri raf'in mutaharrikin. Tu dhamiru raf'in mutaharrikin mabniun 'ala dhammi fi mahalli raf'in fa'il. Amrun maf'ul bih awal mansubun wa 'alamatu nasbihi fathatun zahiratun fi akhirih li'annahu ismun mufrad. Syakhisun maf'ul bih sani mansubun wa 'alamatu nasbihi fathatun zahiratun fi akhirih li'annahu ismun mufrad. Khiltu fi'lun madi dibina atas sukun karena bersambung dengan dhamir rafa mutaharrik. Tu dhamir rafa mutaharrik dibina dengan dhammah, sisinya rafa sebagai fa'il. Amrun maf'ul bih awal hukumnya mansub dan alamat nasabnya fathah zahir di akhir karena dia adalah isim mufrad. Syakhisun maf'ul bih sani hukumnya mansub dan alamat nasabnya fathah zahir di akhir karena dia adalah isim mufrad. Itulah cara mengikrab zonantu dan saudara-saudaranya. Teman-teman, terima kasih sudah menonton. Semoga tayangan ini bisa membantu teman-teman ya. Jika ada pertanyaan, silahkan komen di kolom komentar ya. Ikuti terus kakak ya teman-teman dengan menekan tombol lonceng, like, tombol share, dan subscribe ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.